Merhabalar, anne ve babalarımızdan aldığımız sık sorulan sorulardan bir tanesi de çocuklardaki mevcut horlama şikayetinin diş yapısını bozup bozmayacağı sorusudur. Eğer çocuğunuzda gece horlama şikayeti var ise, ağız açık uyuduğunu hissediyorsanız ve görüyorsanız, sabah kalktığında yastığında salya izleri varsa ağız açık uyuma gibi bir problemimiz mevcut demektir. Çocuk hastalarımızda da bu durumla çok sık karşılaşıyoruz. Ağzın açık uyunması çocuğun burun solunumu yapamadığını göstermekte. Burundan nefes alamadığı için ağızdan rahat nefes alıyorsa eğer, bu da büyüme ve gelişimi devam eden çocuk hastalarımızda hem dişlerin hem de çene yapılarının değişmesine, bozulmasına sebep olacaktır. Bu hastalarımızı öncelikle bir kulak burun boğaz doktoruna yönlendiriyoruz. Doktorumuzla yaptığımız konsültasyon sonrasında eğer çene yapımızda bir değişiklik olduysa, bu üst damakta bir daralma olabilir, alt çenenin geride olması gibi bir bozukluğa neden olmuş olabilir. Çocuk hastalarımıza damaklık tedavilerine başlıyoruz. Bu yüzden bu durumun siz velilerimiz tarafından ihmal edilmemesini öneriyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.